Neli Bini Seven along arni kangsam birta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. APHLC Dhansiri aro amaiphu Mohon Sing Tokbi pen Daldali ahavar kahumridam. Matijong achiklo niphai 11 arni All Party Hills Leaders Conference tihek pen APHLC Dhansiri aro amaiphu Mohon Sing Tokbi pen Daldali ahavar Disoi Rongpi arong kacheleng atovar kahinopik adim repairing thunangji pusi KAAC atum aphan kachiningri. Labangso atovar kachelengpon arat atum pen penang an akesung chetong nanglo. Atheke sangti abui abui kedo lapen tovar kevak akele kahinopik pen ajok kedam kevang lo charli osomar football kepathu ariso ejang atum pen chenglok kasiksak thepiksi chetong nanglo puta Tokbi sangho pen pachini. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council keparlo PWD asaikam pen keklemponji aphan chiningri lapen local MAC Tilottama Hanso pusitame kilik aphrang ke alamthe jumepik seta non haidet aphi ke alamthe avedet mate klemponpedet puta akoi piponthu. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Pini 19 Dhansiri constituency neli nangchihumri-iklo. Lasi dak ke la Disoi Rongpi arong lo. Seta tovar abang hinopik amatsi laso sangti ta abui thong ma kachela abang sung-olo. Student atum pen chenglok ladak rong asor rat atum kachela abang sa-o siksak pik haiya lo. Lasi la PWD in charge atum aphan chiningrilo, council kachari atum aphan laso dak mane prapjin pen laso repair mane tovar bonai aphan chiningrilo. Athe pima la repairing ri pulote ladak rat atum abang ke kachehelat abang ke sungpik haiya lo. Lasi laso pajokji aphan pulote la atum aphan la prapjin pen laso kebonai aphan neli chiningrilo. Lapen Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.